At tuloy-tuloy damdamag dito'y press score. Saan nga imanugod ni Senator Chis Escudero iti sin tax bill, pakairamanan pa yan ti kontrobersyal nga buwis kadagiti text messages. Kinuna ti senador nga may sa ti Pilipinas, kadagiti pagilian nga kangatuan ti buwis na. Tigaban panunutan ti senador, mabayan ti report ni press score, James Castle. Iti baet ti kontrobersyal nga syntax bill. Inyunay-unay ni Senator Chis Escudero, dagiti makaigapo ti saan na panangan namong iti syntax bill. Kinuna ti senador, nga saan ko mga rumbeng nga ingato iti buwis ti sigarilyo ken ara, gapo ta Pilipinasen iti maysa kadagiti kangatuan nga mangipatpatong ti buwis. Saan nga manugot iti senador, nga iti syntax bill kun kunada kas health measure, no dikit ni revenue measure daytoy para ken kuana. Inayon pa iti senador, nga adu pa iti wagas nga mabalin apang laped iti panagsigarilyo dagiti menor de edad. Saan laing iti syntax bill? E di patubad natin yung batas, wag natin buwisan kasi sangayon sa lahat ng pag-aaral, lilipat lamang sa mas murang brand yung umiinom o nagsisigarilyo. Pangalawa, kung ayaw natin pa rin, baka magsimula ng maaga magsigarilyo ang bata. Pagbawal natin yung pagbenta ng tingi. Alam mo, sa Pilipinas lang, sa mga biyahe ko sa iba't ibang parte ng mundo, sa Pilipinas ko lang nakita pwede kang bumili ng sigarilyong tigi-tigisa. Kastamat iti nangyarigan ti senador, iti kontrobersyal nga buwis, iti text messages, ken tawag iti cellphone. Against ako doon, at kung may gagawin man ng gobyerno sa text o sa cellphone, ayusin nila yung serbisyo. Huwag nang buwisan, ayusin yung serbisyo. Pagandahin yung signal, bawasan yung drop calls, gawing per second, Derek, yung charging nila, at hindi per minute. 10 segundo, 20 segundo lang yung tawag mo. Hello, papunta na ako dyan, hintayin mo ako. Baba. Pero 1 minute yung charge. Kaya naman na ng teknolohiya. Technology has caught up already. They can charge us per second, not per minute. Inayon na pay, nga iti Pilipinas ket isu ti best performing economy ti Southeast Asia, gapo ti 7.1% iti third quarter gross. Amwen iti pakabuklan ti panagsarita ni Senator Chis Escudero ken ti Core TV, iti Let's Talk. James Castle, Core TV News. Sa Jajandaan ti Santa Maria, marik na launa yan ti Paskwa. Nagkikinamayan ti aglaklako dito, itapno arkusan dati pwestuda. Iti doktalen ti Buya ti Santa Maria Public Market, iti report ni Press Corps, Chris Alicante. Pudno ang nakakaskas daw iti daytoy a public market iti ili a Santa Maria. Agsipud ta ditoy ang makita tinapnuan ranyag at siyandaan. Nangruna unay na dumteng iti rabii. Sa dinnuman ti talyawin taglawlaw, makita ditoy dagiti agkakapinta sa Christmas decors kay nagkakaranyag a silaw. Daytoy man tinagbalin na proyekto dagiti aming agtagtagilako iti Santa Maria Public Market. Iti daytoy isasangbay ti Paskwa. Ken may sapay ditoy nga addang para kadakwada ti panagsagsagana dati maaramid da kompetisyon iti karanyaga na lugar iti ili. Ken may sa dito iti mismo a plaza, ken sumagmamano a pagadaran a kabin na lubalda. Nakapatpatan ti news iti mismo a presidente iti Merkado Publiko ti Santa Maria, ani Marilu Farales. Dito'y anak ko na naababay ni ti suporta ken panakikooperar dagiti tagtagilako na aramid da iti kastoy kagarbo a dekorasyon. Kas Federal Presidente dito tiyandaan, inalukoy ko dagito'y lakot ti tiyandaan nga papintason mi no may ayo dagito taga Santa Maria kanda dumapay nga ili nga umay gumatang nga makita da nga nadalos napintas aywan ikarik deta ako nga napimpintas tumanen ti pagbanagan na ito no umay nga tawon hala ti daw-dawat ko kumaapo hala nga dahil Christmas ito nagdaldalos sapay kumata inaldaw nga nadalos iti andaan. Mapansin iti kada stalls a kanya-kanya dagito iti style iti panang arkos kadagiti pwestuda. Iti kada section na da iti may panpanakkel da dekorasyon. Kasi iti vegetable section at da dito iti may sabelen. Christmas tree mat iti meat section. Ngam agaw attention iti fish section no sa dinno ang mala aquarium iti belenda. Turungan iti aming atensyon iti daytoy nagserbi a belen iti fish section iti Santa Maria Public Market agsipud ta ditoy ang makita dagiti na duma-duma as bibiyag alames kas kuma iti bangos tanggigi ken da dumapay. Para kadagiti tagtagilako saan nga importante kadakwada iti kompetisyon agsipud tagapu iti daytoy na aramid da ket mangipasimudag iti panagkaykaysa ken panaginayat da iti maysan-maysa. Ay ma'am ti malang benepisyo nga pati panagdekorar ken
pakikita mi ti kinadalos ti Santa Maria ma'am may isa pa yung attraction kada giti customer nga may gumagatang ditoy no umayda ditoy kasto na iti ragragsakda nga mangkitkita ti pagkanyan mi ma'am nga nakadaldalos ka no nga nakapimpintas ka no pay nalikta iso ti bang ipakita nga ti Santa Maria ka nalibnos panangalupot ka para adin ko keta mayat meeting ka pa nagkay sa iso nga dahil yung fish section ket mayating kam panagigimayat iso nga kasto iti makita yung katanga decorar mi tanawang kumating kam panagkay sa dito yung asidana din ko awang kumating kam na makita tayo mit sa pinapintas kinasaya ating kam panagservi ti fish section. Chris Alicante, Core TV News. Motorsiklo ken tricycle tinainvolbar ti vehicular accident na napasamak na ti Ciudad TV ganito ang sapa. Iti man ang Muenti Police Report ni Press Corps ni Sel Benitez. Manipod iti Ciudad Avigan, nagdinumpar ti may sa motorsiklo nga daan plate number 4192-CD. Aminaneho ti Managan Daryl Toriser. Agtawen 20 ket 3 ken residente ti Barangay Puro Cabasit, Vigan City. Ken iti kinadungpar na daytoy a tricycle nga addaan franchise number CYN-087 ken plate number QC-4673. Minaneho daytoy ti Managan Hubert Rivera. Agtawen 20 ket 7 ken agnaed ti Barangay Tamurong, Kawayan, Ilocos Sur. Iti investigasyon ti PNP Vigan baybaybayan dadagitoy iti kalsada ti Quirino Boulevard ken General Lunay Street, Vigan City. Iti agsabali a direksyon no sa dinnoan nagsinnabat dadagitoy ket ditaan napasamak ti disgrasya. Initial nga investigation ay ito'y motorcycle nga ito mapan ti laod turong ti daya hindi tricycle nga ito aggapo ti amyanan nga agbabagatan nga ajay nadumpar da di left side portion na ajay motorsiklo. Naperdi iti naduma-dumapasit dagiti nadakamat alugan na itaray met ti balay pagagasan iti nagmaneho ti motorsiklo gapu iti nalakam na asugat kastamet iti sakay iti tricycle. Rimwar ti investigasyon iti kapulisan nga iti nagmaneho ti motorsiklo ket positibo nga addasuna iti impluensya ti arak. Numampay kasta makitkita nga iti makinbasol iti napasamak a disgrasya ket iti tricycle. Basar da ito iti panang investigar ti otoridad. Dito rumrumwar da makita tayo mo di damage na dito ikan nigiti ko na kasla di ti rumrumwar di tricycle ti nakadumpar di sigigan ti motor. Nisel Benitez, Core TV News. Iti Benmeg ti ayayam naglepasen ti provincial meet dito yung probinsya ti Ilocos Sur. Dito yung nagbalay iti Unit 1 iti Benmeg ti elementarya, kabayatan na nga Unit 3 met tinangabak iti sekundarya. Agsublin Press Corps Lerly Bunag. Kalpasan iti talong aldaw nga panagpaot iti provincial meet iti probinsya nga Ilocos Sur, balay nga nagturpusan daytoy. Inala iti Unit 1 nga naggapo iti Magsingal, San Juan, Kabugaw ken sinait iti elementary category. Iti met secondary ket naala iti Unit 3 nga naggapo iti Narvacan, Santa Maria, Banayuyo, San Emilio, Lidlidda ken San Esteban. Masapol nga matubay dagito nga mga ayam tayo kada babayan di pa nagayam na kada gito lower level meet no. Napimpintas to met lang ti tiyansada nga magidangadang DJ regional meet ken DJ national meet. Naangay daytoy provincial meet sa Quirino Stadium. Rinibong ububing agad adal ken out of school youth, teachers ken umili iti may imatendar iti daytoy. Sertifikasyon iti nawat dagiti nangabak, ket isoda iti mangirepresentar iti probinsya, iti maaramid nga palarong pambansa into no Marso, iti umay nga tawen. Lerly Bunag, Core TV News. Gagayem ken kakabsat dahil tani pakabuklaan dagiti damag anasagap dagiti nalibtag akameng ti Core TV News team iti daytoy nga aldaw iti Biyernes
Luada suwestyon o reaksyon nyo. Bisitahin lang di website ni Core TV, www.stayingcenter.com. Mabalita kami met ngayon like ni Facebook, www.facebook.com/Core TV10. Wanna follow us on Twitter, www.twitter.com/Core TV10. The press Core ket mabuya dito yung Core TV can simulcast over 99.7 Core FM isentro mo. Tandaanan, 25 days lang in Paskuan. To'y pagayam yun ang ipadamag. Eddie Calizo. Jingle bells.